Hello Jen, good morning. Ano ang update mo diyan kan mayon? Good morning, Mr. Henry. Good morning sa gabos sa mga parantaba. Para sa pinakalites na impormasyon na ipinaluwas kan Facebook ngunyan na Hunyo 16, alas 8 nin aga, halanggaw ang naging aktibidad kang bulkang Mayon. Sa nakalihis na 24 oras, ang Mayon Volcano Network nakapagrehistro ng 4 na volcanic earthquake as in 307 rockfall events. Base iyan sa seismic as in visual observation sa bulkan. Mantang 13 dome collapse pyroclastic density currents as in nagdurar ning 2 sagkod na minutos pababa dyan sa Miisi as in Bungagalis within 1 kilometer kang crater. Oh, nagharayo na di. Yes, VP Kaso Henry. hapon, natandaan ko sa report mo, mga nasa 900 meters. Correct. Di ba? Opo, Ngunyan, nag-advance na siya hanggang 1 kilometer, di ba? Yes, Okay, opo. And go. VP Henry, halang kauman ngunyan yung yung rockfall event. Mabaga, 306 ngunyan dadagdagan kisaro. Aha. And so pyroclastic density kang kasuod tulo lang ngunyan uminabot sa 13. Nairehistro man ang 826 na tonelada kan sulfur dioxide, katamtamong pagsangaw 750 na metrong taas. So, Mao kung dapat iyan paminsan, sa marao to ng isip direksyon ko. na General West as in Northwest, North-Northeast. Opo, okay. Mantang padagos man ang ground deformation o pigisabi na paghubag o namamaga ang bulkan. Okay. And very slow ang effusion kang lava hali sa summit crater kang bulkan as in padagos ang lava flow as in pag-collapse kang debris dyan sa parting Miisi. Aha. Sa south na parte as in Bungagalis VP Henry dyan sa Bunga dyan sa southeastern. Ayun. So meaning, Bungagali and Miisigali manggiraray ang Yes, VP Henry. Yung bubulusan manggiraray mo niyan kang lava. Ano? Correct. Opo, yung manggiraray ang direksyon na pigbubulusan kiining lava. Nagharayo na 1 kilometer na. ang Yes, distansya. VP Henry. Okay. Kang kasud reported man pala sa ashfall dyan sa sitio Buga, barangay Nabunton sa Ligaw City. O si, nakaabot na sa Ligaw di. Roger. At dyan po sa Porok 7, kang barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Okay. Ang bulkan Mayon mantinidong na sa alert level 3 na nangangahulugan ng high level of unrest dahil Okay. ang magma na sa may crater man gilaray as in posibleng magkaigwa ning makusog na pagsabog. Ipigpapagirumdum ang giraray kan Facebook sa publiko na likayan ang paglog sa 6 kilometer permanent danger zone kang bulkang Mayon as in mantiniron ang pag-aram kang tamang impormasyon. Yeah, okay. Okay, VP Henry, yan ang pinaka-latest Feebox Bulletin mo niya na Hunyo 16. Halin sa Newsbase with Direct Mar, Angel and Nicole. Po si Jenny Balyaran, Marina Aga.